Ê welle selam selam dengê Kurdî. Ez hatime welatê xwe. Ez ji bo taziyê hatibûm aslında. Taziya me rabû xelas bû. Ez hatime nav dehla me dehlika dehlikê gundê me ne dehlikê gundê me jî bi rastî cihê wa gelekî xweş e. Ez ê rabim şanî wekim. İnşallah bikişênê. Ev ê pismamê me ne ev hemî sêv in. Maşallah. Wekî din jî girtiye. Ê walla silav silav ser çavê me. Ev gundê ku xuya dike ew gundê xalê min wa ya. Ev çiyayê ha kêla dizê dibêjinê de. Selam. Selam ser çavet sax bê me. Xwedê emrê te dirêj ke. Erê walla gelekî spas. Ev jî ev gundê hay ku xuya dike ha ev gundê ku niha xuya dike ew gundê min e. Ê bavê min e. Ew çiyayê wî alî ku xuya dike ê dûr dûr ew çiyayê Sîtê dibêjinê de. Gundê me le xalê min jî heye ew ji vê derê ê xalê hevalê me. Ew ji vir xuya nake ema zindî min vekiriye hêdî hêdî em hatin me pelin jêkirin ev jî dehlikin ê pismamê min wana. Ê me jî hene, ê me ji ber ku em ne li vir in me guhê xwe nedaye wa. Ê me xerabûyîne. Yanî bi kêr nayên tiştek tune ye. Rast e gundê bav û kala ji ber ku gundê me jî xerabe ye. Kesek tê de tune ye. Yanî me ji 97 ve gundê me vala bûye. Em niha hatin me pelne xwe jêkin em ê çin devê kehnîkê kehnî li cîrna qut dibê qut dibê rastî cîna şebeka Ev jî darê sêva wan a. Wala bêne kesek nîne di gunde were te ava bika. Niha gundiyê me hemî nin û ji gund ji Kerboran Erdal Heqî silav ser serê min ser çavê min gelekî spas. Ka hê de ez ê ez ê şimkê xwe jêkim, ez ê lingê xwe hinekî xime nav vê axa baş xweş. Axa bav û kala. Ka bisekine şîrova te bixwînim. Te çi gotiye ez nizanim. Erdal Heqî Erdal Heqî silav ser serê me şîrova me dixuyê an naxuyê. Te silav şiyandiye başqa tiştkî dî niha tu dibêje tu bê me şîrova min dixuyê naxuyê. Belê dixuye niha min dît. Dengê Kurdî merheba ji te re Şervan. Tu bi xêr hatî berxên sax bê Xwedê emrê te dirêj ke Rabbî. Heval ev jî simaqa. Simaq ji ber ku ev silav û rêz ji bo we jî ji ber ku xwediyê wê guhê xwe daye de wisa striyê nav û ew rakirine dora wê xweş kiriye kolaya simaqa wî pir xweşik çêbûye. Bi xêr piştî mehkî dîwa wê ê simaqa xwe wisa rehet jêkî. Ema weke Wekî dehlikê me we niha parçê me li wê da wiya lîna. Parçê me ji ber ku kesek tune ye ê me li Kerboran kesek tune ye ku were guh bidiyê de em hemî Stenbolê ne li Enqera ne li Mêrsînê ne yanî hemî belabûyî ne. Ew ji bo wê yekê ê me bêxwedî ne yanî ê me bêguhdan in. Ha meselen weka Na ev jî baş in, ev jî baş in guhdan in ama cihin jê pir bê guhdan in. Ew der dimênê hemî strî ne kesek nikarê neherê nav wan. Ez ê niha herim divê kehnî em ê li wê derê zeleteke xwe şivana em ê çêkin. Pisma min e min in ew jî hatine ew xwediyê ê keçika ku wefat kirî ew birayê wê û jin birayê wê ew in em hatine tev de. Kehniya me heye kehniya ku berê dihate gund. Dixwazim ku hûn biecibênin jî ê ku hûn dikevinê de. Eynî wisa ne. Çiyayê me jî hemî darê çilo ne. Darê çilo ê ku heywan dixwin. Heywanê berê heywan pir bûn niha gundî Gund vala ne heywan jî nemane. Gundin hene hine geleka jî heywana xwe dîtkin lê belê ne hemû gund. Ê berê malûme bêhtir bû. Ka were wer keça min wer vê. Ev jî weke ku em dibêjin dibê çi? Dever. Dever. Em dibên dever. Em ê me devera pismamê me bû me vekir. Em çûn me pelin jê kirin em ketine ziyanê wî de em ketin diziya wî de walla. Ka em ê em ê dîsa striyê wî xinê de ji bona ku heywan nikaribin. Ay ez ên ha çim cîkî bilind pir bilind. Îşala dikişênê ez dibêjim. Baş ez gelkî kêfxweş im wala ku bikişênê. Ha ev der ji ber ku bêguhdan in wisa ev mêw hemû mane di nav stiriya de. Erê tirih girtine jî lê belê tirhê wa ne gelkî baş e. Em dû re herin. Ev parçe mesela her yekî parçekî me ê gund e. Ev her keskî her yekî parçekekî me ye lê belê kes nîne li wa meyzênê. Wisa strî mane. Ez ê niha herim. Ev jî pismamekî min e. Ji xwe re bexçe çandiye. Şila nizanim ev dikişêne ez dibêjim. Ha. Ê baş e hêde ez ê nûka şîrovê we xwênim. Ez berî herim here hêdî hêdî ez ê êm. Hinek cîhan nexwî nivîsand he. Nazê merheba ji te re tu bi xêr hatî. Zehf cîhan şîrova min. Walla ez nizanim bê çima. Gelekî spas. Dikişînê baş e mala Xwedê ava. Walla ez min bawer nedikir şansê min baş e. Ha dîmen zelal naxuyên. Çima eceba? Dikişînê lê dîmen zelal naxuyê. Pekî ka ez ê niha ez ê niha hinka dîsa ez nala bitênim. Ez binêrim eceba. Kamera te piskirêk heye bira. Ê wala telefona me nizanim eceba lewitiye me paqijî kiribû ez nizanim. Ê demek ez dibêm belkî ya ku ji ber ku ez dimeşim pir ka ez ê herim. Nakişênê. Zam çima nakişênê? Ev jî simaqa. Ev ê win. Ev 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 ez diçim devê birkê. Em dibê birk kehniyê ji bin ji bin erdê tê yanî ji binê çiyê. Ez jî dibêjim, belê ez jî dibêjim, ez bêm zeîf e ji bo na wilo pir nayê kişandin, ne xwe vayî ez sekinî me jî. Meselen wextê ku. Ez ê herim derê birkê ew derbanî belkî bêhtir bikişênê binêrim. Rast e ji ber ku ev pismamê min jî a xwe vekir bû ya wî jî carna dikişand carna qut dibû rast e. E rast e. Ê Guney tu bi xêr hatî gelekî spas silav û rêz ji bo we jî. Rehme li dê bavê te Xwedê ji we razî bê. Em ê çin zeleteke ji vana çêkin ê pismamê me çayê daniye ser ser agir wê çakekî dê ma. Welatê me bi rastî sal 15 sal jî hene em ev der nedîtine. Bêhtir jî. Vê niqlê min got ez vê Niqlê gerek bibînim. Av ava hinek tewz de hene. He? Kurik zarok bin xem nake. Hewzê xwe vekirine her serê serê du roj Serê çiqasî carkî dor digihê yekî? Serê digihê şexsekî, ew şexs ji xwe re tê divekê diberdê ser şînayê xwe. Yanî heya ez hatime banê coka wisa cok diçû heya bi xwarê dehlê xwe ew dehla ku min ha dayê xuyakirin ew dehl dora pismamekî Min bû ew wî bacanê reş bûn îso. Ya gund e. Ez ê niha hemî derî ji we re sekinênim û ez ê dim xuya kirin înşallah. Qewet be ji we re zarok ne. Ew çi ye? Oo, ka, ka ber xuya bike. Navê qurba çi ye bi kurdî? Ka wê qedeha hev bidin ez avilî vexwim. Navê beqe na? Ha, welat. Bela xwe jê veke xem nake û netirsan çilo vî qesî tê de bûn la. Hewz da girtî av bû berdan ser şînayiyê xwe. Ez ê ev ava kehniya me ye bi rastî. Aveke gelkî xweş e çay çênekirine qey. Çêkirina? Beqeke di hewz de. Hewz nîvî bêhtir bû. Silav û rêz ji bo we jî gelekî spas malî ev e tinebûna stêrka. Çima hûn hew dikevin ne û av nema. Ava ya nema zarok ketine de ji xwe re têr. Ev jî zarok Stenbolê hatine ew jî ê ku em hemî ji bo cenaze hatibû. Zarokê wan hatin ketine hewz de xelas bû. Navê te çi ye? Sabrî. Sabrî. Maşallah. Xwedê emrê te dirêj kê. Zarokê pismamê min in ew jî. Ava me berê ku der bû pêşî ji vê da banî dihat. Pêşî pêşî ji vê dere hat dihat. Na? Erê ji bin erdê berê dihat yanî ji çiyê dihat lê belê piştre edilandin hewayê ev borî ji serê kehniyê ev borî xistinê de ev ava me diçû gund ji vir dibirine gund. Gund jî di kehniyê me hebûn yek Li wê tara banî bû digotin yek tara xwarê bû. Kehniya îskên, kehniya îskên, kehniya îskên ne li wir ne li vir e kurê. Ev kehniya îskên ne ya diya. Birka îskên ewa mezin e ne? Ew ya qewaqiya ye, ev ya me ya benhebaniya ye, kehnîka şekirko dibêjinê de. Ev kehnîka şekir ku dibêjinê de kurêm. Berê neçêkirî bû ji bin erdê dihat wilo weka koncalekî bû sadece di bin borî di bin ra di bin erdê de kişandibûn gundiya û wisa biribûn heta bi gund. Di kehnîkê me hebûn yek li vî rexê gund bû yek li wî rexê gund bû. At ya îsken ya qewaq ya bû. Xeyr ya îsken me awa mezin ya îsken digotinê de. Vêca ew jî niha hews çêkirina. Ew hem banhebanî dehilkê xwe pê pê av didin û hem qewaqî av pê av didin. Yanî ha ev du gund in. Ha ev ha ev gundê ha ha ev gundê ha ha ev gundê ku xuya dike. Ew mala xalê Hecî Emer in, mala xalê hevalê min in û ha ev jî ji xwe gundê min e. Ev her du gund ew kehnîka ku tu dibêje ya her du her du ciha ye. Lê ev kehnî ya benheban ye ya me tenê ye. Ew xwe diberdê hem diçe gund hem jî her serê du roja malek Melek jê pê dehlê xwe wa av didin. Gelekî spas Melî eva. Ev av zehf xweş e. He birk erê xebera te ya. Kurê min dibê birk bigo erê xebera te ya. Erê ne hewz bû. Me carê me digo birk bişo kurê min bişo bişo tê vexwe. Na xwe tê çike jê? He? Tê rajê biqe? Na na gunehe ber nav debê got tu derxe wê mirê. Ber nav debê. Qede hem deyne vir ez ê ava xwe pê vexwim. Erê. Ê wela hûn gelek ketinê de Zeyno silav ji te re tu bi xêr hatî. Tu nebûna stêrka hûn bi xêr hatin. Qadî Mihemed hûn bi xêr hatin. Hûn hemî jî min gotibû we. Belê. Erê em ev me digotin em dibêjin ev e birk ne halo kûr bû. Piçkî wilo weke nîvê vê bû. Ev vê niqilê Bi xêra xwe hineka hineka halo kûr kiriye ji bo wilo ez dibêm ez dibêm hews eme birk navê erê em dibê birk. Songül tu bi xêr hatî sax bê spas. Çaya me jî wayî çêkirine lê nizanim bê çûne ku derê me goyanî em çûne catirê. Ha. Catir me kekî ke catir. Hê? Ê ka me jî meşxûr hinek jê kirbana. Erê dûr e law. Dûr e eceba. Gelekî. Ha. Hevalê me çûne çaya xwe çêkirine jî û çûne kekîke jê dikin. Erê. A wisa ev welatê me ye ji xwe re. A. Banî mela xalê min e. Bin re gundê me ye. Bin gundê me re ê xalê hevalê min e. Lê belê hemî dibine pismamê hevdû. Erê, erê ez ê çim kurê me jî ez ê çim hinekî dime hevdû. Erê. Em ê hinekî din hev erê. Ya duayê xweş e rast e. Way çûne wella. Feqîra çayê çêkirine û çûne. Ê gome Ez zanim. Me zanî be nene dûr em herin. Kem herin. Ka ka em ê çin hek go bikişêne. Ka hêde ka wer wer. Hayır. Sabri ben burada. Öyle bani bahra. Erê gund heyatin walla. Gund heyatin pir jî pir pir xweş in pir. Çiyayê me jî hemû tişt lê heye lê ji ber ku maye em ê di vir re herin. Ha ji ber ku maye bêguhdan malûm e em hemî ji gund derketine. Sêvê piçûk kurê min ew sêvê piçûk ew çi bû navê ya guhî ji bû çi bû? Ew hê nederketine ew ê gotin me tekêlîka dî digotin navê ya çi bû? Ew wextê piçûçik te got niha ne wextê wa ye. Guhîj bûn çi bûn? Ê? Sêvik. Sêvik in? Ew sêvkê gelkî piçûçik. Ha. Ew hê ne derketine kurê me ew der di devê rê de bûn wela me dîtin. Lê ne hê negihana. Keçê ka çûne ku derê? Diya te ew li wir in. Ê me kekîk li wê derê heye. Diçinê. Ê temam em cê mê ên. Wer wer. Erê. Ka em ê herin piçkî dûr e walla. Te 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 kîskek anî? Ha. Ê debanê hebanê orman îçî rast a. Guney tam. Ka me zê kurin bersiva te got hineka pirs kirin ê min ji ber got lê nanêrim bersiva wa bida. Banê hebanê dibê orman îçî ew qewaqa her du yek in dibêjinê de orman îçî. Tu were viyanî de. Tu çi bûyî wir çi? Ayî wala dûr a. Em ê betilin lê em ê çin cibon kekî jî şanî we bikin. Her bijî ji we re jî. Bi Xwedê hevalno çîrokeke min gelkî xweş li vê derê jî heye. Ka hê de ez her ez ê ez ê rê we bidim. Li vê derê ha ha em dibêjin va dara. Darê çilo. Darê berû berû bû avetê. Na kurêm hecîr çênebûna. Na me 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 darê wê hêşanî we nekiribûn. Tişina maşallah. Na kurêm çênabe hê. Heyf kî dî jî encex çêbine wilo. Sêv çêbûna, mişmiş çêbûna xelas bûna. Encas em dibêjin. Hinek dibê erik encas. Encas çêbûna. Yani vê kêlîkê fêkî ev e. Tirozî derketina. Ah. Tirozî hene, encûr hene. Bêhna min çike. Wala gelekî dûr e la. Tu zane ku ew dera. Ew kekîk e. Bi cemê wila jê kin. Êne xwe hem ha ev çi ne? Ev in guhîş. Ê xwarinê ne. Ha ez ê şanî te kim guhîş. Aya de. Na. Heval Zeyno na wala barû ji xwe ji binî çênebûna. Heway zên ha şanî te kim ama çênebûna. Ew ji binî çêne. Ha ev dara guhîjaya. Ha ev. Way ûn dinêrin. Mezê maşallah. Tişeya. Ah. Ev zehfin, ev pirin, ev nav erdê me hemîka de hene. Ka berxin piskewîtkî bide min. Yek bes e. Uf. Welatê me zengîn e lê qîma xelkê jêr nehat. Qîma xelkê ji me re nayê. Em hemû tert û bela kirin. Em welatê xelkê xistin hemû jî kirine diz. Hemû tişt ba kir zarokê me hemû xerab bûn. Baba. Biraz daha kalacak mı? Berû berû çêbûne ama negihane. Ama kanîn çi benîne? Niha bû ava hena. Ez ê wa jî şanî wekim. Ha heval ev hemû kekî kir. Em em piçkî li jêr in divê em herin banî. Em ê hemû ka jê kir. Hev kekî kir. Cereya got tê de hatin. We jê kir ji xwe re. Ê me ev jî ne ew e. Ha, ka? Ya baş dinexêne. Ez wa me baş û ne baş jî heye. Di nav sikên wê ya baş û ne baş. Ebeliye ne wilo. Kuram zindî bi vekiriye niha ka? Kanîn berû? Çima berû pê ve nîne? Berû berû salna buha ve tên û salna buha. Salna ne demek î sal nehatine ne wilo? Sal nehatine buha ve. Ji bona ku rehm zêde nehatiye berû jî buha ve nehatiye. Ha. Yani gerek hebane. Ha ana zane wilo çêbûbane ne wilo? Tam wextê wa ye. Hmm. Na wala çê nebûne hevelo. Baba, ateş yakak. Yiyeceğiz. Ha ev berû dibê yek jî pê ve tune ye, yek jî pê ve tune ye. Ha darê berûyê em dibêjinê de. Ji ber ku mezê bêhna catirê maşallah çiqa bêhna wê xweş tê. Ev der hemî ew e. Ha. Bêhna wê hate min nûke ha. Me bine ev hemî darê berûana ha. Yek jî pê ve nîne. Îsal ji ber ku baran nehatiye nînin. Bêhnavê hate te jî welat. Şiyara dibe bêhnavê hate min jî. E wallah tahan kes. Thank you. Ay ev dervece çiqa bilind e maşallah. Ha ez hatime tam serê kaşekî bilind bilind. Ha. Çora vê cebinê wek eynik xuya dike maşallah. Hem ev çilo ha. Ka ka şanîm bike. Ha mey ayî çi bêhnayê xweş e. Ha. Catre. A catre. Goştek. Em dibên Raştî. erê em dibên catre ne wilo? Ha, o de kekika. û ew dibe kekîk ne? Ha, erê, catre. Ê ka ev qa ew çime tijê nake te bêne xweş e? Ev hemî ew e. Erê ev hemî ew e maşallah ha. Oo heqeten çi bêhnayê xweş e. Nûrê ev der hemû ew e were. Ê me ûn ji ku zaniye xweş û nexweş kîjan e? Ê tema wê ji te jî dibêjim. Ez dibê tema wê hemû eynî he maşallah ev hemî ew e. He. Ev keça me min ji ber ku ji berê de li vir bû ew bêhtir cihê wê nas dike. Ê me ez ji ber ku dî sê sala tenê ez tê de me ma ez weke wê nizanim. A. Ha ev derê berûyê em dibêjin ê de derê berûyê. Dehlê me ne. Ev ê ku xuya dikin ê me ne ê qewaq ya jî dikevin pişt vir de. Ha. Welatê bav û kala. Pir xweş e. Ama gundê me jî hemî vala ne. Hinek jê vegerihana ne her kes. Di vir de di vir de ez carekî hatim ez bi gundiya re hatim ez cara yekem bûm ez hatime dara çi dikirin ha ev ev darê berûwa em dibê hejik ji bo tenûrê wa jê dikirin. Ji bo na dida jê dikin dikine gurzik didine heywana ê got dimêne pê tenûra xwe didarin. Nanê xwe wa pê çê dikin. Ez jî bi gundiya re ez hatim bilê ez hê hîn zarok bûm hîn zarokê min jî tune bûn. Ê ez nizanim wa biçinim jî nizanim wa bikim ez nik ez nizanim hilgirim jî ez hatim ha ha li vir Nûrê ku dere cihê got çê meranê? Ha ev dera hayna? Ha ha ev dera hay gowlo piçkî wilo kûranî tê de heye ha ew rêya. Em hatin ha wa dera wê da banî li wê derê me hejik jê kirin yekî dengê me kir hate ma. Got ka hê de heta ez wer me we ji meranê gundê me re got hûn ketine hemiyê min de. Hal bikir vî aliyê me bû yanî. Ev çiya jî dibina girêdayî rexê me ye yanî girêdayî qewaqa ye ku banê hebanê ye û pey me ket. Ê wele gelekî spas. Yusuf mala te ava tu bi xêr hatî law. Sax bê spas. Ez hatime gundê xwe ez gundê xwe didim xuyakirin ev jî kekîk e mûlo wisa daniye. Ji wî alî me darê xwe kirin gundiyê me. Gundiyê me piştiyê min kirin û dane pişta min û em vêce min nizanîbû ez rajime piştiyê xwe. Ez wisa şipiya di bin dara de dimeşîm. Ê hevalê min jî ê gundî jî bi min dikenên pismamê min bi min dikenên digot me tu çima wilo dirajî min jî min got wela ez wilqasî zanim. Yanî ev jî kêlîk in wisa di serê me de wilo mana. Pişt vî girî meranê dibê jinê de. Û pişt vî gundê hay mele xalê me ha pişt ve çiyayê gon ha ez rê we didim. Pişt wa jî Bosincê dibêjinê da, Botija Botijê dibêjinê da. Ew jî gundiyê me na. Yanî ew jî hemî nas in. Û gund pir in, gund pir in. Ez gelka nas dikim, ez çûme wa jî. Lê belê ha ev ev çiyayê ku ha ev deqê ku sihur dikin eynî pêş qambilî ev derê ku niha xuya dikin. Ha ew derê ku sihur dikin ew axa sihur carê Gelekî spas. Ew axa sor tê bîra min gundiya dihat dibirin li bêjingê dikirin û dixistin bin zarokê xwe de. Ji dêla ve hifada wa ve ew dixistin dergûşê bin zarokê xwe de. Heya pê mezin dibin min jî çend cara kir bin lawkê xwe de. Jina pem ji min re anî. Ji bo wê yekê min got dilê wê nahêle min jî bi rastî carkî dua xistiye. Kincikek wilo dikirine kîs dixistine dergûşa zaroka de. Ew axa sor li bêjingê dikirin a go bin diket ewa Ewa wilo zivrik, wilo wisa zivrik bû û pir hûr bû. Li moxilê dikirin ya hûr bi bin diket. Ew dikirine wiya kîsa de û zarokê xwe didanîne ser wextê ku raketin. Wextê xwe dilewitandin piştî ku dirabûn dayikê ew bi desta ewa şil ew xwe li ax dirakirin, ax nedît xistine dewsa wê de. Wisa cilikek jî didanîn ser, digot ji bona ku zarok neêşin pê. Ha eynî ev axa ku suhr dike ew axa min carekî di bernameke xwe de jî me rê we dabû min got ew min got ku ez herime gund ez ê wê axê jî rê we bidim. Wisa me got bere bimênin ew jî di ji me re weke çîrokekî heya mirinê wextê wextekî zarokê me ê ciwan ê pey me re Va kêlîke hemîka bibînin û kêfxweş bibin bê wela dayikê me halo kirina, zemanê berê ev kirina, ev kirina, ev kirina. Heta ev axa me gelkî bi nav û deng bû. Yanî wisa nabê herî wilo hevdû nedigirt. Ew ax ji gunda ji va gundê dora me jî dihatin ji zarokê xwe re dibirin li kera dikirin bi bara û dibirina dixistine kuwara de. Ew her malekî kuwarê wa hebûn. Ew kuwar jî bi heriyê û dêsê wa çêdikirin. Hemû tiştê xwe dixistine wir de genim, mewîj, çi tiştê wa yî heyî ha ev axa zarokê xwe jî eynî ew ax jî dixistine de. Kuwar belkî we nedîtiye ku em herine gund. Heke ez îro belkî bibe dereng em neçine gund. Kuwar me bin ez ê wê jî rê we bidim. Ez nizanim ma ne li gund ne na ji ber ku gundê me xerabe ye. Got ma bin ez ê wê wa kuara jî ez ê rê we bidim. Wisa bû tiştê me yî berê hemî ji bo tenduristiyê hemû ji bona însana gelkî baş bû. Hemû tiştê me dua bû zaten ji xwe ji duayê dihatin. Min got hevalê Yûsif ew ax ew ku xuya dike axa wê pir sor a û wisa hevdû nagire. Me zê çend deqîq sor dikin ha ew deq hemî ê wê axê ne wê axa ku ez dibêjim. Yanî ji gunda jî bîla dihatine vê derê dihatin banê hebanê ew ax dibirin. Ax ji dayika xwe bipirse wê ji te re bêje ê me li welatê me wisa bû. Di dergûşê de zaroka dirazênin kîsikek wisa çêdikin ji kinc. Didirûtin û wilo ser wê vekirî dihêştin, binê wê didirûtin. Ax li bêjingê dikirin a ku bin diket ya hûr ya gelkî hûr, bêjinga hûr dikirin ya wek ya hûrik û wa. Li wê dikirin ew axa ku bin diket dixistin wa kîska de û di dergûşê de dixistin bin zaroka de zaroka pîsiyê xwe tê de dikirin. Mîs dikirin, gû dikirin zarokê ku nûka çê dibûn heya di salî wa. Yanî ev ji dêla va bêzê niha ku em dikine bin zaroka de ji dêla bêza ve ew bû. Wî çaxî ew bûn kesekî kinc nedikirine bin zaroka de wî wextî. Ê vê ê her kesî jî Ev ax jî, ev axa baş jî bi dest wan nediket. Axa me pir baş bû, hevdû nedigirt, nedibû herê. Yanî nedibû wisa girêk. Pir xweş bû ku zaroka pê de mîs dikir, te ew dergûşa zaroka te divekir, em ê digot bendik. Wextê ku te wisa divekir bêhneke pir xweş ji wê axê dihat. Bi wê mîza wiha. Erê. Ê vêca wê axê bi destê xwe tavêtin û dîsa ax nedît xistine cihê wa de zarok hemî bi wî rengî mezin dikirin. Ha. Ez ê rabim em ê herin hêdî hêdî. Te Dawet kir berine ew kiban berine. Hê? Çima? Êne xwe bi çi dibe? Meqes? Xwe zî mehngî anî bane naxwe. Ê hem halo nikarin ji erq bibin? Wa, ê de hayde de ew bes e bes ye bes e. He. Ama çi bêhnayê xweş e maşallah. Erê. Em ê herin niha zelateke xwe Ka îşala çê nekiribin ji bo ez wê zelata ser tehta jî bidime xuyakirin ji we re. Em ê zelateke şivana gotin em ê çêkin nizanim. Got çê em ê jî çêkin çayê jî çêkirina em ê li devê dehla xwe vê neqlê jî bixwin berî ku em bimirin. Em careke dî bi rastî ev der mabû dilê min de. Min digot vê neqlê ku ez werim yanî niyeta min tune bû bi rastî ji ber germê min min cesaret nedikir min digot min digot germe ez nexweş im ne baş e ez herim ama bakî wisa tê got nayê gotin hingî xweş e pir xweş e. Ew çi ye? Bojdark. Ew çi dikine jê? Weke kekîkê dikelêne ne wilo? Ha. Ha ev jî dibêjinê de bojdark. Bojdank. Bojdank. Ev jî bêhna wê heye ne wilo? Ha. Ha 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 tamam min fêm kir ev. Ka gelkî jê kelê ez ê bi ji xwe re jî bim. Lê bi ji xwe re bê. Ji xwe re nabim. Ê tamam ha hinekî dî jî jê ke ev divê hişk bibê ne wilo? Ew ji weke kekîkê hişk dibê yek sifir dênê. Erê. Ev geyayê welatê me e tamam bes e bes. Ev geyayê welatê me hemî jî derman in derman. Batilî. Ha? Dur. Ya inşallah zalata me çênekir bin dem bibînin. Lawkê me zemanekî hate gund, hatibû gund. Kalkê wî zalete çêkiribû. Zaletek çêkiribû ser ferşik, ev ferşikê devê kehniya. Çêkiribû bi desta hûr kiribû wisa pîvazê girs û bacan girs û xwê lê kiribû. Va lawkê min mezin e niha ev lawkê min î mezin. Heta niha jî di beyadê zeleta weke zeleta bavê min hecî min hê nexwariya hê min xweş nexwariya. Vê cekahê de got çênekirbin em ê wê zelatê jî dine xuya kirin ser ferşik xwê jî kiribûn û wisa xwaribûn. Ez bi qey ev dere ne wilo? Rêya me. Tişne dî hene? Geyane dî mana em bidine xuya kirin. Hê? Simaqa me pir e. Ev der hemî darê simaqê ne ev der. Ha eve ha çi bû ha ewa ha ew gulê ha gopê ve xuya dikin. Ew diriha. Ha ha evê pemba. Mezê ha ev. Pêşqembilî destê min. Ew stiriya. Gulê xweş gulê xweşik pê ve ne. Kaş ez bo wilo. Tirsa. Ka beq tê de ka zarok çûne ku? Hacîre ka were lê ez şeyî Nûrê. Were em zelatê çêkin lê. Keçê were ez ê çêkim. Ka were lê. Were ji bo ez bavêjim ew ka xwe zelatê çêke were. Zalata çêkir. Kanî? Wa. Min jî min digo min jî min digo ji bo ne erê wala niha sar bûya. Min jî min digo ji bo ku ez vala kim bixme bername xwe. Ne em li wê derê nikarin nikim. Te çi zala te çêkiriye min jî min digo zê dime xuya kirin. Ew he? Salata hinekî sosyetîk bû. Me hinek çêkiye, min ka hinek din çêkiye. Kalê ka eqlîma qurban. Ama be pîvazekî û du bacana aha li wê koşê. Ka? Ha. Ka hê demê çêkin wala heyran. Ew zû de di dilê min de bû. Ew ji bo ku sada cewilo xuya bike vê ji me re bimêne. Çayê germ e. Dibê çayê germ e. Baş e tê bixwarin yani. Nûrê te te ji xwe qedeh te neanî bû. Ben derka çêkir. Islatmışsınız. Ka berxikên vê jê ket qedehkî derxe. Ka bêhna vê kekîkî xweş e la. Hê? Heyata Nûrê hinek çêkir erê. Ez ê ji bime malê. Hevay bixin. Wala gelek hatine me ecebe têne vir? Na. Na nayêne vir. Hatine xwarê aviya Osmanê wa. Erê. Wala ez jî dibêjim ew in. Quran tu bê cemidiye? Tu bê cemidiye? Çay. Ha. Zêde ne cemidiye de. E kazê qedehke xwe dagirim. Hala da kevir kevir keliyor. Ev qenala me heye dizanê ez dixime qenala xwe de erê. Erê. Kaya em xêra xwe dagirim. Ya tujde de ya. Xwedê. Wala ma ya tu karî ne. Ama weke ku tarî piçkî çêbûye ne wila? Wala min bexwar xweş e zêde ne tazî. Ji temiz e. Tamam. Min dê davê de tişt rast. Sar boqey. Xwezî wilo weke Na catir Nûrê. Ama ew Navê wê çi ye? Navê Geyakê sêve heye ne ewa? Ev xalo ez gel bojdan. Ev jî geyayê nizamê ve geya hemû ka bi. Ev jî dibe geyayê çayê. Hişk dikin dixine nav çayê. Yani ev hemî geyayê welatê me ji xwe hemî feyde ya. Ev jî boj danka. Vê jî eynî bihneke gelkî xweş tê. Ev jî eynî. Nûrê? Wa Nûrê. Heştir bêtekê ku dê dideyne. Divê min hûr hişk nawlo. Ka got te çêkir dakin ama bi destawlo qet ka ha. Erê leş qet desta qetê me. Bence tu hûr keçê dengê te dike. Ha erê lê. Ev jî Çeydanê me ye. Xwezî wala xwezî ew kebana. Bese berxên bese bese. Ben kendime yaktım. Bi Kurdî stara. Qenala min jî bi kurmancî ye. Dibêm sara? Her cilê xwe li xwe ke? Ere? Ava kehniya me zêde cemidiye û ava kehniya me jî kelebek çilgin. Eyvallah sağ ol canım teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben memleketim Keçê vê dîse pê li wê ew kê kir. Şwê min jî lê. Wê dîse şwêna keçê şişt car kir. Tu zanê eqlîma. Ser ha vê ke vîka hewz jî hatibe niştinan. Ha li wê dirka halê. Em ê wilo kef keçê hindikê hema wilo ji bo go. Deka hema pîvazekî û yeke tenê yeke tenê. Nemane na. Erê doğrudur canım internet güzel çekmiyor. Doğru. Güzel çekmiyor. Şebeke zayıf yani burada. Zaten bu memlekette Nusaybin de aynı şekilde, burada Mardin de aynı şekilde. Burası çok yüksek olduğu için çekmiyor. Wow. Vallahi yüksek olduğu için gerek bir 2500 metredir burası. 200 kaç? 2500 metre yüksek. Hav. Normal şeyinden evet. Allah Allah normal ardı. Daha zar Pensat. 200-500 metre yüksek burası. Doğal yerde. Doğal yer yani yerde daha yüksek burası şimdi. 2500. Evet. Nusaybin'e göre. Nusaybin'e göre Marda yani veka got bej الجوري بريه Ha Serevede Kamışlı ki. حنكات Vallahi orada Kamışlı Maşallah. Kamışlı, Slopi, Batman. Maşallah. Ha, şu Kızım tepede, çubana. Ha, şu tepede. Ha, şu Aa maşallah. Batman, Siirt, Şırnak, Slopi. Maşallah. Lwe deri xuyat ki. Ha, hoş kıyat ya. Aşkın ha be var lampa bacari Kamışlı. آه. Ebe mezi hevalun ev lay apem dibêje dibe serê em dibêjine dekêla dizê ev der ser gundê xalê mara ya. Dibêj wê derê Qamişlo xuya dike Batman jî te got? Ha Batman kıyat ki, Batman, Siirt, Slopi. Maşallah. E demek ev der gelkî birinde ne oğlum? Ahmet Tahir وقت evriye çekirin Ahmet Salih Yani Kamışlı mezan ev cada ya bu. Qadırı xudike. Bit ki go guma gola der ser gundê mere. Maşallah. Hmm. Rastı valla. Zaten ev der Zaten ev çırav gebar mezi ser cudi kevi cudi jiha ya. Ew dera stali ne oğlum? Ev der ev der cudi ya. Ev der gebar ev der yel çırava. Her seka آه والله من زاني بوفالاي ابي موادا ناس دكي وادرا دبيجي يعني تياي وادا حمو قلت إما من زاني بو Ez vada razı. يعني اري دور خويا قال كي بر خويا ناكي اما بليه يعني هو ما خويا دكي يعني وابتشكي اه اوكي مجها يا مش هاي راس برجو دوره قال كي ها آه. وأف جهة ها أملاجي بر شخو بر بلندا بله ها اف جي زلطة اف زلطة ما يبري يا جو ام دبيا شفانا يا صار فرشي الميزي اف فرشي مي ناني طنوري فرشي مي الميجي هبون جاري ما سروال ميش ذكرن برك هبون ما تقول برك عقلي ما القرآن ولا حياته بجلاو كم جاري كي خواريه قال كي جير شكري حتى نهاج دبياد هم زلطة ولت حياته خذهم نخواري الشيار دبهم حياته خذ نخواري عافية اسماخني بين عليك عافية أري والله ناس ما نبوا شي بو ترشا نبرة والله. ليموني ترشترا واه والله والله نا والله تشي نبوا حارسم جيت كاري لك اما نا نا والله من خواري مزبم نقايا انا تام هي صور نبو دا اما أري. صح ترشا آه. تدي توكل ليمونا شينا اري نا خوي بس بخدج لا مزي كلمه بخدج في زلطير ام خوي تنس حجتكم ها اوجي حارسمه Havayı mı اب حمود رخمه ده Yunan izika. ام خبي لك وجه كاس ماقي مزي ليموني ترشترا اري قرعان ليه كان بيسرو جديد بيسرو اف سماقه اري بيسرو كتشت تام دركتي بيسرو جدي وتام خوياكي. Yanî wê tam wê erê çima wilo çû wê tam xuya kê. Maşallah wallah heyat. Ji lîmonê tirştir e. Erê. Ne ne ev wilo xweştir e ha. Tam organîk. Erê organîk wallah. Nanê me jî ê tenûrê ya. Ê wala gelekî spas. Erê wala, erê wala xwezî bi dilê me. Xwedê da û ev çend sala heway em jî nûka em îro ev belkî 10-15 sal in jî em nehatibûne welatê xwe. Heway em îro hatin, em îro hatin Xwedê qizik Xwedê Em Teala. sih sala. Xêra qîza apê me ji binvîsê ya ku wefat kirî. Wefat kir em bi xêra wê hatin hem gundê xwe hem me hemûka hevdû dît. Yanî got ne bû lo bê em kurd hevdû zû bi zû nabînin em tert û bela bûne em herêkî bi welatekî de çûne herêkî bajarekî de çûne. Got ne miriyê me bimirin em werin hevdû bibînin nexwe em hevdû nabînin. Me halo eynî gom dihatin ha halo ser latê kesekî nedikire tepska de. Bi desta jî ew bacan û. Mêvan jî dihatin. Aa mêvan pir bûn. Hemiya ha halo xeyrî zelatê pê de me tiştkî dî çê nedikir yanî. Xwarin pir bû nego nebû yanî li nav dehla de xwarinê me ev bin. Ev çi wext Erê. Te bîra me carekî ez hatim min dolma anîn hemû henekê xwe bi min kirin. Wextê ez nû hatime gund. Go bajariyê. Erê. Min beroşek dolma çêkir û min tûp anî kuran. Û min çeydan û ew anîn û em hatin hal vê derê bi rûyê eqlî me nayê bîra te jî. Belkî tê bîra te jî. Kî di rê de giha min mirin ji kena. Min got çima hûn dikenin? Digot keçê me tê çê nav dehlê tê. Tê dolma û çayê vexwe. Gotina te silek me îra sîrkiriya. Erê erê. Digot çima te zala te zala te çêna çênakê û digot tu çima tirih naxwî. Digot tirih heye, digot tu çayê dibê tê çayê çêkê. Ê ne min got nizam ê me keyfan bêhtir ji çayê re tê. Xwezî bi hingî walla, xwezî bi hingî. Em hemî lev digihan hevdû wî çaxî ji hingî ve gundê me xerabe ne, kes tê de nîne. Em her yekî bi deverekî ve çûn. Aa na nema nema. Rojekê di gom hatin em ê saet 12 hayê. Em halo dereng nayê. Bese berxên bese. Bese ez dibêjim ez jî zê qina ewka xwe girim. Erê. Baş bû min bawer nedikir ku halo bikişênê jî. Belki bira Asûra ye belkî berî niha Ku der kura? Ew kevirê hane wilo? Asûr ew kela kela Asûr Asûr împaratorî wê dê çêkiriye. Lewlo? Erê hêna wê dê kelha Asûra. Ev dera ku kuramê min dibêjê mezê ev ev ha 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 ev dere ha ha ew der. Belkî 3000 Dibê kelha Asûra ev zemanê ku Asûrî Asûr tê de bû. Erê Asûr Asûr qiralê. Vada hukimdar xeyre nûka me da Me da ew derê xistine ji wan standine yani. Newlo. Erê. Me di împaratorî û dibêjin wî çaxî dibêjin çîrok hebe bêje tu çi zane bêje. Mesela Dehaq yani Asûr împaratorî. Wî çaxî piştre ev ji wan standine. Erê bêje Kurda ji wan standiye. Erê. Me di împaratorî. Me di împaratorî mesela berî mîladê 350 hezar sal e. Erê. Yani ev Asûr berî wa ye. Ew çiqasî dîrok işte nehatiye nivîsandin. Nehatiye nivîsandin sen tu dibêjî. No no. Dîroka de hîç nîne. Çimkî min ji yekî pirsî me min ji tarîxvanekî me yanî lêkolînvanekî me bû min jê pirsî niha li Ferensa ye. Min got ka binêre di heqê kerboran de tiştekî got yanî helbet wî zemanî Meselen ev tiştê germero ew qas şikeftê wê ew qa. Ev der cihê wan e em eşîreta yeka ne em ji Silêmaniyê hatine em hatine ev der hemû Asûrî Suryanî ne ev der Kurd tê de nînin. Tabî di vî milê Kerboran de Kurd nînin. Mala yeka ne olarak em ji ew kê hatine ji Silêmaniyê. Tabî tabî yekane zaten Êzîdî. Dikeve ji kuran biştexle ser tarîxê. Êzîdî jî yekane jî dibê kalkê miradê kinê Dibê ji dibê ji Şengalê hatine. Erê ji wê bolgê hatine. Yani ji rexbeyna Silêmanî û Mûsilê dibê ji wir hatine. Yanî ji bo wî şerê hingî de hatine. Ew şerê Asûra Di tarîxa hê berî berî mîladiyê şey berî çend hezar sal mesele. Erê erê. Erê. Mesela ya yekane mesela yekane eşîretî yekane mesela em bêjin ji ji mesela wî wextî ji mezinê heywana re mesela ji ew ê beraza re ji mezinê were digo yekane vê dibê hingî xurt e. Xurt e. Jêhatiye vê cenavê beraza li wa kirina. Negotinê yekane. Jêhatiye yanî. Vê ce pismamê wa jî hene dibê berazê eşîretî. Te fehm nekir yekane. Em jî em ji dîrokê ya nivîsî dibêjin em ya nenivîsî nikarin Erê bêjin. ji ya Em ya nivîsî yanî dibê ew dibê li gorî ku nivîsandine dibêje yanî. Li gorî nenivîsandî çilo ya? Ew navî bavê yekane ka çiya nizan em nizanin hasil. Dibê du zarokê wî ne yek yekane ye yek yeka. Şeş in. Kurê wî. Erê. Du jinê wî ne. Erê. Ji yekî yek çêbûwa. Dengê xwe piçkî hilda ber dengê te bikeviyê de. Ji yekî yek çêbûwa û yekî şeş çêbûna. Erê. Pêxember e. Erê. Êdî malûm e ê şeş sifir in pîs in. Ê yek î qenc e. Êdî gotine yeko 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 mezin bû yeko êdî bû mezinê me hemû nika Bû yekanê me hemû. Êdî ravê dibe yeko êdî mezî hene bila dê Hat bi yekane dayê pêşiya garanî û diçin. Hala hala. Goç dikin. Yanî ew navê ber ew ke pê ve maya ji ber ku mêr bû. Yanî em dibêjin em dibê çîkê çîkê zar. Rasta me zar. Wisa xurt vêce ev jî Erê wek gowlo xurt beraz xurt in ya. Zaten gundê Rustemê Zal jî û yê Yakana wa jî û yê Silhedînî Eyûbî wa hemîka yek e li hudûdê Îranê û Iraqê de wê derê ye. Navê gundê wa rê ye yanî dîrok wa dinivîsê erê. Silhedînî Eyûbî Zerdoş û Yakana ew hemî wê derê Rustemê Zal. Gundê hemî ki eynî her ev her çar zilamê mezin ji wî gundî derketine dibê rê. Newlo. Erê. Heta eşîra serok jî dibê berazî eşîretî ew jî hatine Urfa. Beraz li vê derê kuştine vê bolgê. Ha vê dê tişine zehf ne. Ya dê. Newlo îlac Derman dana. Ha derman dana. Ama guneha ya. Ama guneha wallah. De gunah. Ha bacanî hecî Ama tiştekî gel nahêlin ha. Dehlika hemûka dixwin, însana bibînin wê xwin. İnsan ku tu bela xwe lanexê êdê. Na insan bela xwe Ew yekane û mehû. Ha ev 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 nizarê ha tişine. Erê ha ew der newlo. Garan in hemî zehf. Ha nava rojê hara qûna wê lata henekî qûna simkî henekî. Ya ji ber ku bihna însana nayê ji ve dera. Yanî gund xerab bûne ew ji xwe diberdine gund ew birçî jî dibin wê çi bikin? 20 hebûn serê wî girî belkî 20 hebûn. Rast e. Erê. Ji wê derê çû. Ê baş e tu çîrokê dî li vê derê neman ku em em şanî wa bike. Me tiştê kevin Erê mala te. Kevin çêdir. Mamoste û ev der jî dibe mehsera dimsê yanî. Erê ji xwe mehsera dimsê li vir hebû ew li ku derê bû? Belkî sadê 200 cêr dimsê de çêdikirin. Cihê wê hîn dimênê? Eceba. Dimênê dimênê da. Hewzê wê. Nabînê vê gavê. Xirab bû bê na. Erê. Ev li vê derê jî ser vê hewzê re ha ha li vê demê mehsera gund bû ya dimsê bû. Bi dorê her keskî dimse xwe tanîn û Bi şev û bi roj dişixulîn heta ku dimsê xwe xelas dikirin. Deh bîdo. Rez li va çiyayê me hemîka hebû. Erê. Û her yekî weke wî gotî dinyakek dims çêdikirin. Hemû tişt hebû bi xwedê. Dims hebû, rûnê malê hebû, pez zehf bû, çêlek zehf bû. Yani erê welatekî zengîn e. Hevalekî me Suryanî yê tirhê vê dê kiribû şerab bira Amerîka festîvalê de bû kete ikincî derecê. Got xwe çekî gote taze çir çê kiribane birincî numereya te bû. Ya welatê me bû. Tabii ya bir bû. Tirhê vê derê bû. Hewayî û dengê wî dikin tirhê welatê me bû dabûne hev biribûne Amerîka xistine şerab birincî derketiye di dinyayê de. Ikincî wextê ku birincî festîvalê de. Tirhê welatê me jî bawer bikin ti derî nîne. Yanî hem Mezrona, hem Kerkûş, hem Zeytî, hem Bilbizêkî dibêjinê de, hem Tayîf. Xwe evê me dehle hemî. Îlac nîne û cihê wî bilind e. A. Evê dehlê me hemî ka Tayîf e. Ji xwe tirhê Tayîf yekemîn e yanî hingî xweş e. Bawer bikin ez li Tarsûsê me îsal çend sal em tirhekî weke tirha nexwariye li wê derê. Yanî welatê me zengîn e ji hemû alî ve jî lê ji destê me vê kêlîkê derketiye em bêserûber kirin em herêkî bi dinyayê ketin. Heval no heta bi vir ez dibêjim bes e bimêne di xweşiyê de roj baş û va bû êvar êvar baş em ê zelata xwe yî Şivana xwin û em ê çaya xwe vexwin û em jî me kêlî kedî xwe berdin çine ker boran kesek li gunda namêne ji ber ku.